Kita khot ka channel si ha jing ilam vice chairman uba man phalang jerwa baruba arrestor wel thongni political secretary uba Franco Pardingdo foreign secretary lam arngut personal security officer kata uba stoji lingdo baduba aibor lem marbanyang kiblawan shagajila bani kren yesuk pat ka sarkar India menta kila poi sha Bangladesh pat hadin dala poi ha Bangladesh kila kren but shlong mil ukurwo ka atiar pan pentep ka kila kren but interlocutor chongka Ministry of Home Affairs ka sarkar India UAK Mishra but pentep bakajing ekran ru kalapoi hadu 100%. Ke kabapelong pi banlik phai biang sha Bangladesh hadian katuk kat nipor kabapilawan cepok kejela bandon chakamie jong kajing ekran but ka sarkar India kentup ru ka sarkar Meghalaya. Jika berfungsan kalau kadi kata kan hadin ba nginai kudu yakin iki nong mikman jong ka MHA kan kemenong representative jong ka MHA di hangta amut kala don katuk ni gijing ekran ha ka ba nakaliang jong kilong nang dongiru pengin simrai marwero gimsula temut namar kani ka channel sik mo kadi ka seng mo jong baro kamri ka wan balar mina kamno ka nyedan pentalang ibaro ha ka ba di katahi ilaya Nong lai rai lang bagi jawan sini ingin dia syong no daga si ke Central Executive Committee bar lang ta sa ka GEC kan meni rai lang tu kan ke bagi na kumno ingin dia yang lis kemat tu kan okay tiki kindon yu baki bo abede bat ya kaseng channel si pat kaseng ga jongpi namar bahapo kani ga jingelang ga jingi kendo pikle mapi ki kindon yu kibo kindon harga din sisa ni tika Kimdon hikum kata Kimdon kita bagi sulung kum prosedur ta. Okay. Mesti kadon lagi jong prosedur jong kita keban ya kat kum ke prosedur bangi bangin ya Kimdon ki bentar bangin habis perkara kan. Jadi ketahi ke pelong ini ban wan sana kan. Tikat kum ka jing ekran ka jong pi to pisngo ba kan poisha kathong lanie kan khambampor lanie kan kloi kene ke jing ekran. Kat kum ka jingges tu te hadu mentate tak ada mentate kalong kum ni kan ba nakaliang ka Ministry of Home Affairs kalong report positif. Mo. Okay. Itu kilang positif buat nakaliang jong iru gilang positif iya kan Ele si kalaban kam bampor kemudian namar ba ka decision kum orang tahu interlocutor di Mishra mo. Te pemu interlocutor itu imdan bentah ka decision making kan. Okay. Maka decision klip yang syak under secretary level juga BC. Long bun kilang habis perkara kita kalau lesi ka laban bampor. Namar bala bon ki case ki bala pharep ru ya phi badang shen ngi dang I bak NIA kadang kentup abede ki IED blast ki dang suja house nem bala deb mentau snem hatu kani kan penthot nem pat ya kani ga jing ekran ya sok ka jong phi. Maka jing sisa long ya kan ka timing kan namar ba ka hal ba ka jingkran isu karang ya iskamantan reha katu ko pori kami kata ka NIA tekala don hi kendiat ka jingya sto jing pakala kan yang ne tamba iru kumano kumbala tau chief minister but home minister kila ipan syai katu mod kamdon kamdon kono jing kita bali na bar katu ko di prosedur jong NIA ban chat sheet kan ginu ki case ni ba klasim ka NIA te kadon kan kita frame jong pieces pa post ni ne riu panai kita bakin chat kin sambil dengan chat sheet Okay. Let's say kalau kat kung ngiting base sa statement yung chief minister but home minister ba lakman humboy ba le kanum don kanung jing kita ya kan proses kan. Te hatu naka ni ka jingwan ka jong phi abede pat nakaliang sarkar jila yano pilayo ban ye kendo. Hatu mtate ya nakaliang ka sarkar jila te kesiang hi kan yung iba Peter Kar. But kidon ni officials ki ba wan ka state government kan. Tapi kita te time again ya kendo hi kan yung gitu te. Okay. Anda kalian jong kirong i kata cooperation ka pabiang ta. Kalian state government do cooperation ka biang hatu ta. Te abede pat bakani namar ba baro ki ko apan tip kar kom wan ga jong phi ka lek ka wan ka jong phi komno phi le hatu phi wan be da ka kali lani phi lingba ka lingsun lani komno namar ki pajba na po gani ga jalar ki kwa na po khamtam nari kasi jaintia ki kwa ban tip kono phi mi komno phi lek Ito daga bonus din daga kali bataki idon lala ke jong communication. Communication tahing ya wan kan. So daga nakaliang ka state government ro kadon higi jingira bangiya banya po isu sa store din kumano. Kata tingi yo iya kata na do ka security na dong sunong iya pangbiang eh. Abede bakani ka jingi kren ka jong phi hatu kanu percent phi bo ba kalapoi sya ka thong hatu lai 4% lani saupo lani sanpo Kumta ay siya ka 10% din si kalapoy, 10% kadang sahi. Hatu pi bakan urlong shwa ka election arpo arjar arpulai lani
hadian kata ya kini ke jing kren ke jong pi Hakta kalian ulong temur ka syong haka MHA gain mata la daga kilo na kalian jo kilo la daki instead na kalian jo ngiro la ka biang kata cooperation but ka coordination te le se shwa ka election lu ka di bandep te habede ba kini ke jing kren yesuk ke jong pi mangi don stang katukat ni benai bangka election kan wan mo te hatu pi inem ba na kalian jong kaseng hi ke ka ba pidon ban ong namar ba yo don pat ki ba sim kabu ba kami ke jing kren yesuk kawan kade ka por jong ni bengi don nak sarkar la ni ngalong ku menteri rang ba la ni kum utang menteri kan kampo yeng hatu pidon em ban ong pat ye ki ban pha ko kubor se ki ba kimde pat ban sim kabu ikini ka benta namar kani ka jing thrang jupi ban ya kren yesuk kelade na do kipor menchua ya kata te kalong kumni kan ho ka ya kani temun jishangi ngip ko iba dan menor ban sim ya kani kabu kan oh namar kumban ong ya kadin nadu tiksnam nadu tik arajar kat sao saneng kan ngilai stang ya kani ka kani ka jing kren kan kumban ong kita ki proposal na kalian jo seng ban na kalian jo ka sarkar umkul sang ma ki por kadang ya ka MUA government MUA nado kiti ki por igala stang re kam sum ulong namar ba kilong kibun na kibun ki liang kan okay te le sing idon higa jing tumo ba kan ka sarkar MDA mata te kan kumbaga simkia par ka sarkar NDA na pedeng ro ba tak simkia ite sing ila ban yo uso mo so tiang ko manong tenga trai to ai ba kani ka jing kren kan kut chwang ni kubli shibon mo ha to ni se kendo pa kubli shibon to ha kubli shibon